Amalawi timafuna kuti mudzipeza mpata olankhulawo pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndi chifukwa chake tinakhazikitsa Nyasa VoiceBox. Ndiye ife kuno Nyasa VoiceBox mphekesera tipeza kuti Akondwani Nankhumwa amene ndi mmodzi mwa anthu amene anathamangitsidwa ku chipani cha Democratic Progressive Party tsopano akutiwa akuyembekezereka kukalembetsa chipani chawo chotchedwa People's Development Party kapena kuti PDP. Ndiye apa tili ndi bambo Mphepo amene akufuna kuti ayikepo mlomo kapena kuti maganizo awo pa nkhani imene ikuwunikira kuti Kondwani Nankhumwa ayenda bwanji ulendo wawo ochoka ku chipani cha DPP ndipo akulowera kuti ngati mphekesera imeneyi yoti akukapanga register chipani cha PDP iliyoona. Ndiye ndikhali limodzi pamene Mphepo akukambapo za nkhani ya Nankhumwa kulembetsa chipani chawo cha People's Development Party PDP. Amayi ndi abambo mwaswera bwanji pa group pano. Ine ndili munthu wokhumudwa kwambiri, kukhumudwa chifukwa cha zimene andale athu amene timawadziwa amapanga. Ndapanga tagi kachithunzi aka kamayi Chimbalanga amene tikayang'ana mayi Chimbalangawo anali mamembala akuluakulu amene amathamanga kwambiri mu National Executive Council ya bambo Nankhumwa, ya bambo Botomani, ya bambo Dausi, ya mayi Chitsulo, ya bambo Ladi Musa, ndi anthu osiyanasiyana amene ali kumbali ngati imeneyi. Mwina funso nkumakhala nawo kuti kodi kukhumudwa kwanu ndi kwa mtundu wanji? Kukhumudwa uku kukubwerapo chifukwa chona kuti anthu atu ndi a DPP amene malingaliro awo muzochitika zawo muzikhumbo zawo amaliuza dziko ndi kumawunikira anthu kuchokera ma constituency amene amachokera kuna kuti iwowa ndi a DPP. Ndipo DPP imene akuifuna iwowa ndi DPP imene izakhala yokomera wina aliyense, ndi DPP imene si yakubanja, ndi DPP imene si yakumwera koma ikumane ifikire pena paliponse. Anthu ake anali amenewa. Ndipo ndikakhala chete ndikulingalira anthu ake ndithu ndi amenewa amene anali ndi mkumano umene amayembekezera kukhala ndi National Convention ya chipani cha DPP pakusagwirizana kunena kuti chipanichi asogolere ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kwachitika ma indiscipline osiyanasiyana monga ku chipani takhala ife tikuzimva monga ngati wanthu, zina takhala tikuziona kupangidwa print ma t-shirt mwina osiyana makaka ndi DPP yo ena kubweretsa za white, takhala tikuziona zimenezi ndikumaona kunati kodi zimenezi zikulunjika kuti. Ndimakonda kubweretsa nthawi ina Professor Arthur Peter Mutharika kwachonde adanena mawu muchizungu koma mundilole ndayankhule mchichewa kunena kuti sindikufuna kupereka chipanichi kwa anthu amene akachitenga chipanichi akufuna akachigulise kwa andale ena. Kaya mawu amene tikwakumbukira Amalawi. Ndiye funso mwina muthu amafunsa chifukwa cha Mphepo mukuyankhulanso mawu ngati awalero. Ndikuwayankhula mawu awalero pa 6 March, birthday yanga itangodusa Sunday, lero pa 6 March. Ndikuwayankhula mawuwa chifukwa zichitochito zachuluka. Zichitochitozo ndi zimene zandipangisa ndikhale ine munthu wokhumudwa. Chifukwa ndikamaziona zichitochitozo ndi mawu amene Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula kwachonde kuja zili nde. Chifukwa chani ndikuti zili nde. Zili ndendende chifukwa chonena kuti Professor atayankhula kunena kuti sindikufuna chipanichi chitengedwe ndi anthu amene akachigulitse. Amalawi ndikubwezereseni mbuyo kwambiri 2019 2020 ndimayankhula mawu onena kuti chimene wamkulu wachiona atakhala pansi olo mwana atayimirira sangachione. Lero ndipanga proof pano kunena kuti ena ooneka ngati akuluakulu koma ali ana chinthu chimene chisamachiona koma inetu ndinali nditachiona kalikali.
ndinene pano kunena kuti upandu ndi upo umene umachitika nthawi ija pokonzekera convention imene anthu amafuna apange mwachangu. Tidanenapo ena asadapirikapo maganizo mbuyomu kuna kuti inali plani yonena kuti tinalanda boma ndipo ife tidathandizira kulanda boma. Pano tikufuna tilande chipani ndipo zimenezi zitheka. Moti siku limene lija ngati mukukumbukira ikadakhala kuna kuti full board meeting inakumana ku that neck imene inapangidwa sponsor ndi chipani cha Malawi Congress Party kulilongwe kuja, akadakhala kuti anthu pa Golden Peacock kupacha onse adakwanira, siku limene lija ndi limene DPP idatha chifukwa target yawo inali yonena kuti athese chipani monga mmenenso adathandizira kulanda boma. Ndanena kuti ndinokhumudwa kwambiri, koma izi zitachitika tikhulupirira amalawi munadzitsata kuna kuti kunabwera makalata amene anthu anayitanidwira kutangochitika neck yayikulu. Nditchula kuti ina inali neck yaying'ono, ina neck yayikulu. Imene neck yaying'ono icho linga chake kunali kufuna kupha neck yayikulu, kumene wamkulu wina amene akudikirira kuti azakhale mtsogoleri wa ziko, kuti akakhala mtsogoleri wa ziko ku State House kuja nayenso azikamusulukuta, nayenso azikampanga masaji, nkhope yake ibwerera iumbika bwinobwino, azakhala munthu wolozeka, sakhala ngati chiphepheru. Adayankhula mawu mawu anati chani? Ine ndabwera pano kwa dadi kuzapepesa, takhala tikupanga zolakwika ndiye ndinaona kuti atiyayi nthawi yakwana, tiyeni tisiyeni zonse zolakwika, ine ndabwera pano. Ndipo anzanga onse amene ndimayenda nawo avomereza, ndipo takatenga chileso chatinatenga cha makalata ku khoti aja ndi awa adadi. Ndikuti tu zimene wamkulu amaziona atakhala, olo iweyo utayerekezera sumaziona. Khalekhaleni neki yayikulu inakhala pansi wona kuti yayi anawa azikuoneka kuti atiwonjeza, tiwaitane ku discipline kuti mwina timve kuti kodi iwowa zolinga zawo, zikhumbiso zawo, maganizo awo, madandu awo ali pati. Koma ku discipline ndi ku discipline tikuyenera tiyafunse kuti zimenezi akupangiranji. Koma iwowa akudziwa zonena kuti zimenezi zilizosatira zake. Wokondedwa ndivumbulutse pano chinsisi kunena kuti mawu a anthu onse amene anayitanidwa aja, kama kuti kuli mayi Sisilia Chazama, amaki Botomani, kuzabwera mwana, kuzabwera Nankhumwa, kakunabwera onse amene anabwera ndikuyitanidwa kumene kuchako for disciplinary hearing imene ija. Mawu awo amene adapangana, mawu awo amene amayankha ndi amodzi ake nawa: chimene mwachikonza kuti muchipange, chipangeni mwachangu. Mukwamva mawu? Chimene mwachikonza kuti muchipange, chipangeni mwachangu, koma ife sitikubwerera mbuyo, ndipo ife sitikupepesa ife sitinalakwe kena kalikonse. Koma ndikuti mmene zimenezi zimachitika ndicho linga chofuna kupha chipani cha DPP. Nkhwisi lonse limene limabwera chifukwa chodana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake kumabwera zichewa zosiyana-siyana, izi sizakumtundu, izi simotere, izi simotere, sizachigawo, mwakuti zonse zija zimabwera nkumaoneka kuna kuti anthuwa ndithu ali ndi mfundo zomveka kuchokera ku DPP yaying'ono. Tikukamba tu apa kuna DPP yo ilipo yayikulu, DPP yo ilipo yaying'ono, koma lero yasala ndi yayikulu ija. Now hearing yachitika amayi abambo, zosatira za ku hearing zabwera amayi abambo. Amene adayamba kudandaula nenda IMCP ndipo anthu adakambapo, anthu anadera nkhawa, anthu adaona kuti chikuchitika nchiyani. Zimenezi zidakumbusa mwambi umene mkulu wina mzanga kwambiri Ben Longwe adayankhula kuti menya galu kuti tione mbwachi. DPP yayikulu itatulusa chigamulo chake ndi kusesa likukumwe lonse ya neki yaying'ono,
ena ndikuwapasa masuspension. Ine amene ndakhumudwa lero ndimayembekezera kanthu kamozi kunena kuti now this is the right time, chifukwa chonena kuti achinyamata ambiri ife tikufuna kampu nankhu. Tikati kampu nankhu ndi kampu ya Nankhumwa, imene ku kampu ya Nankhumwako ndi kumene kudali maigirizelida Jeffrey, Nankhumwawo, Adausiwo, John Nyilongowo, Abotomaniwo, Asisiria Chazama, ndikukamba ndo anthu amene ndikwazoka kunali likukumwa, Joyce Chisulowo adakalibe kutiko ku kampu komwe kuja. Anthu amene wawa adakalibe ku kampu komwe kuja. Adakali ku kampu komwe kuja ndi mayembekezera ndi chidwi kunena kuti tifune tisafune zimene tiyembekezere kuti tizione apa ndizo zonena kuti anthu akapanga formulate chipani chawo ngati ndizili zoona zimene ndikuona apazi kunena kuti sopano kwapangidwa chipani chimene chutchula kuti PDP ngati ndizili zoona. Koma inu sipanapite nthawi anthu adachallenge nthawi yakwana, Nyamata sofuna grooming ku State House akazakhala president naye akudusira mwakemu pano ndo ndiye talutalo wano ndale zijani malapa zijazimene chandazisiya Malawi koma mumve izi. Chimene ndimayembekezera nchona kuti Right Honorable the leader of opposition Kondwani Nankhumwa akupita kukayamba chipani ndi likukumwe la anthu amene achotsedwa, ena amene ayimikidwa. But guess what? Ndi pamene Amalawi tidatutumuka Mai Joyce Chitsulo akupereka a Nicholas Dausi monga masterminder wa chipani chimenechi, mwini wake peza chuma ku Malawi Congress Party kufuna kusokoneza DPP yaiku. Ndi ujada yankhula mobwevuka kumwanza uku kunkhani ya zitukuko za bwalo la za masewero kumwanza. Kaleni tikukaona kuti wina akuyankhulanso mawu ake, ine sindingamadikirire ngati zimayi woyembekezera andiuze ndikhale myezi 9 ndikudikirira ndizidikirira chani ngati ndikukachira nanenso ndabwerera kwathu ku MCP paja inetu ndi change goal. Ine ndakhala chete sidayankhulepo even komentolo imodzi, koma ndidakhala chete ndikumayang'ana chimene ndimayang'ana nchiyani. Ndinali kuzifunsa mafunso kuti tsogolo la Kondwani Nankhumwa ndilotani. Tere mukaona kuli mpungwepungwe zileso ku Kuti, majaji awo maloya awo kumayimikika, nkhani yake ndi plani yofunabe kuthesa DPP ndimene yakula. Lelo lino chabwino nitafusa fuso munthu ameneno m'manja mwake muli chikalata chonati ali mchipani chake suwa DPP, koma munthu uyo ali mchipani chake. Akhaliranji kufikira lero lino leader of opposition? Which opposition and which members of parliament did Malawians vote for? Did they vote for PDP so that Nankhumwa should qualify as a leader of opposition? Zinthu zina umangona waziyamba. Atawalandira mkulu amene iwa kusalima atalandiridwa sipanapite nthawi yokondedwa ndi pamene tamvanso kunati a John Nyilongo amene anali dolo othamanga kutenga zileso walandiridwanso ku Mzuzu. Ine ndidaona kuti tsogolo masomphenya abambo Nankhumwa akunka kumalechereche, ndipo sitikuonanso china chilichonse chobala zipaso zabwino mmachitachita awo. Sindili wodabwa ine kuchokera kwa malitiri kwatulukanso zichewa zimene phungu wankhatabe wayankhula. Tsoka ilo ndizoonadi ndivomereze pano kuna kuti nthawi zina ukakula umapanga zinthu zambwerera, umayankhula zinthu zambwerera, ndikumaona ngati zimene ukuyankhulazo ndi mfundo zenizeni zimene anthu angakutenge nazo kapena kukopeka nazo. Mati nene kuna kuti koposa kungosasa fumbira kumapazi kuna kuti ina DPP ndakusiyani nanenso ndayang'ana ku MCP uko. Chifukwa ngati kuli kulakwisa padusa zaka zingati zimene lero lino bambovuwa kaunda munga manene kuti munali olakwisa, munali ophwanya malamulo nthawi imene bingu anamwalira. Zaoneseratu kuti chidwi chawo sakufunanso kupereka sapoti kwa bambo Nankhumwa aja, koma chidwi chawo chili ku Malawi Congress Party.
Ndi chifukwa chake lero lino andale akuyankhula zokhala ndi chakudya mziko muno, andale akuyankhula za zitukuko mziko muno, angakhale zitukuko zokulibe, angakhale chakudyacho mziko muno mulibe. Anthu akuvutika akudya uzo tchedwa mbunga. Kwathu tikapita kwathu kubalaka kumasakapende chimbumbu chiroboto na manolo chatama kumalowera mpaka na kwa Nandumbo uku Ulongwe akudziwa maina amene ndina timati mbunga ndi udzu umene anthu amakaupeta malo moti zakudya zidye mbalame amakakanganirana mbalame ndi anthu ndikukasinja ndezi matuluka ngati zina zake ngati ngodo amazipanga zimene zozo ndikuziphika ngati mpunga pamene panabwerera pachiyapo tusati mbunga anthu ndikumadya kuti apulumuke kunjala. Koma izi zili chomwecho aphungu osusa boma odzidziwanso kuti wondo osusa boma akubwera kumavomera kunati nziko muno muli chakudya, boma ili ndi boma lothandiza zitukuko zili pena paliponse, ndicho linga chongofuna kupeza mafavors, cholinga chofuna kupeza mafavors. Koma amalawi inu ndinu mboni, nkhani yanga sikupita kumeneko. Chimene chandikhumudwisa nchonena kuti kukupangidwa register chipani, chimene chipani icho munthu akapanga registeryo anali ndi anzake amene anzakewo asogola kale ku Malawi Congress Party. Fatika muyang'ana wasala ndiye akamaenda nawo misonkhano mwakuyenda ngati leader of opposition, koma ndi member la Moses stronghold member wa Malawi Congress Party. That's what he wanted to announce, Mr. Nankhumwa. Komabe pofuna kupereka confusion, osezwa kuti that confusion itakumbwerera mwini wakeyo akapanga register chipani chimene akuchitwa ti PDP. Zimene zimpangise ngati malo yake aja ali anzeru akanika kumulangiza kunati azindikire. Kodi ngati mukapanga register chipani chanu chikalata chachileso chili ku Kodi ija nchogwira chili valid kapena chili invalid. Sikuchita kuonekeratu kunena kuti nthawi zina chilungamo chikati chioneke chimaonekera angakhale pamene anthu apanga mapulani oyipa kwambiri chilungamo chimakaonekera. DPP idasankha leader of opposition Maimere Navicha amene sakupangidwa recognize. Lero munthu amene amatchulidwa kunati ndi wa DPP koma sali wa DPP wakapanga register chipani chake komano makhoti aja akunsungabe ngati leader of opposition. Pamene mbuli zikusogolera dziko, pamene mbuli kapena educated savages zalowa m'makhoti mwathu, pamene ma educated savages atenga malamulo kwaika m'manja mwawo chifukwa cha ndalama, china chilichonse chimakhala chosokonekera. Kumvesesa kwa zinthu kumakhala kosokonekera, kumasulira kwa malamulo kumakhala kosokonekera. Chifukwa china chilichonse chasokonekera muziko. Chasokoneza ndi chani? Ndalama. Ndiye ndati ine ndilokhumudwa ndikupitirizatu kukhumudwa. Ena amene anayenera kuyenda nawo bambo Kondwani Nankhumwa ku PDP ndi mayi Chimbalangatu ndi amene amayenda nawo kwina kulikonse. Mayi Chimbalanga lero ndaona mayi Chimbalangawo ali muligalia ya Malawi Congress Party. Mayi Chimbalanga ndikakumbukira bwinobwino nthawi imeneyo a Professor Peter Mutharika akuyendera milandu ku Kodi ku area 3 ineyo ndili mulilongwe ndili pa express service station ndikugwira ntchito. Pamenepo inabwera galimoto ya DPP kuzathira mafuta ndipo mayi Chimbalanga adatukwana a MCP zakabudula akuchoka pa filling station kuthamangira ku Kodi kukateteza Professor Peter Mutharika. Lero tikaona mayi Chimbalanga ndi mmodzi amene angathe kunyoza so Professor Peter Mutharika. Ndiye umangoziwa kunati abale chikuchitika chindi chiyani. Ndiye ndimati ndikubwezeni kuti mukukumbukira mawu aja amene Professor kwacho ndi adayankhula onena kuti sindifuna chipanichi kuti ndiwasire anthu amene anthu ndikawasira akachigulise mochipa kwa anthu amene azaononge dziko. Mukukumbukira mawu amenewo? Lero ono ngaja mwamuona zimene wamkulu amaziona atakhala pansi. Ife olotita nyanyamira olotita kwera mmadenga olopatawa paja sitingazione. Ifa wamkulu akaona amaona ndipo matanthauzo ake zimatikhalira ife kuti tizitanthauzire. Amayi ndi abambo ndimafuna nditsutse mchitidwe wa zipolowe. Ndinaona ka video kena
anzathu a Malawi Congress Party akudandaula kuna kuti achingiridwa pamango chitenofu. Ndimafuna ndikuwuzeni choncho okondedwa kunena kuti choyipa sabwezera. Choyipa sabwezera. Mukayang'ana chipongwe chimene a Democratic Progressive Party adachitidwa ku Lilongwe kupwetekedwa, ena dzanja lija sitikudziwa ngati sadula, dzanja limeja ngati sachosa sitikudziwa. Ululu ulipo ndizoona zimenezo. Anthu akumwera mwamva kuwawa ndizoona zimenezozo. Koma nofunso limene tinayenera kukhala nalo ndilo lonena kuti kodi zimenezi zikutipasa uthenga wotani. Ku Eastern Region, ku Southern Region, aloleni a Malawi Congress Party alowe pena paliponse. Koma ngati zisankho khala nazo ni kati mwa mtima wanu. Kubwezera kukhale kwa Yehova. Chifukwa tobwezera Yehova to alipo. Nkhondo isi yathu, nkhondo iyi ndi amwini wake chauta na malenga. Allah subhanahu wa ta'ala, nkhondo iyi ndi yake. Koma tikayitenga ife kuthupi tilephera. Tipwetekesa wanthu osayenera kuwapwetekesa. Chifukwa wena akubwera mtizipani tawo timene tikuyamba kumene ngati achina PDP. A PDP omwina ku Lilongwe akalowa chifukwa ali nkhwapa ndi nkhundu mwa Malawi Congress Party china chilichonse chili bwino. Olata makhala kwankona kuja saonako zikwanje. Koma m'bale wanga Prophet David Mbewe ungakalowe mu Lilongwe pakhala povuta. Chotero pofuna kupanga create a conducive environment imene tizitha kulolerana kupita m'maderamo, kupita ku Central Region, kupita ku North, kupita ku Eastern, kupita ku Southern, zimene zizitiyeni zilekeke. Zimene adaziyamba okhaza nkunkhapanywa. Iwo atengerepo phunziro kuna kuti anzawo atawamachitidwa chipongwe kuma iwo osabwezera. Chifukwa chani? Vote ili mu mtima. Inu a Malawi Congress Party yankhulani ndi anthu anu. Tikamanena anthu anu si awa amene mudawapasa zikwanje, ayi. Anthu anu tikunena muyankhule ndi nduna zanu zimene zili zoyipisisa ngati chimbuzi. Nduna zanu zoyipisisa ngati chimbuzi. I don't want to mention their names here. Koma akuziziwa. Tizindikire ichi kunati iniyo kukhala nduna, kaya pa ndunapo munachosedwapo, iniyo kukhala azisogoleri ku chipani, kaya ndinu usogoleri wa Chinyamata, kaya ndinu secretary general, kaya ndinu usogoleri wona kuti mumayang'ana za chitetezo cha nziko, kaya ndinu wa internal security, kaya ndinu wa chani. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti munayenera kuphunzirapo kanthu kena. Kunena kuti mavuto ni madandu amene amalawi anadandaula kwa ena, inu munayenera kukonzensa. Nkomwe pokhala zipani 9 munayenera kumakhala pansi ndi kumakambirana chimene mukuyenera kuti muchichite. Koma m'malo mwake taona kuti kuli kugalukirana, m'malo mwake taona kuti kuli anthu oziwa kuyankhula atatuzula maso, nkumaoneka ngati zimene akuyankhulazo ndi za nzeru zili zopanda nzeru. Mmati nkupempheni Malawi Congress Party festina iziwe nthawi ya bambo Nkaka. Malawi Congress Party sina iziwe ifeyo nthawi ya abambo Chakwera. Sitina iziwe ife nthawi ya Agotani Hala. Ife nthawi ya Agotani Hala osanali ku Malawi Congress Party. Agotani Hala kumene akuchokera tikukudziwa, kumene alowa tikukudziwa, chimene amapanga tikuchidziwa. Amadumpha uku ngati zombe ndikupita ku munda wina, ukatha munda umenewo ndikupitanso ku munda wina. Ndimene amakhalira. What I could urge you is maintain your discipline. Malawi Congress Party timaiziwa ni ngoja zitatu. Ngoja zitatu. Kusunga mwambo kuli mmenemu. I don't know tikamati kusunga mwambo ndikutenga zikwanje ndikumamenya anthu. Kusunga mwambo ndikutenga galimoto zathu kumenya mulazi gawenga kumaka kutula mapanga disturb ma event amene zathu amachita. Sindikudziwa zimenezo. Kukhalanso sogoleri yombusa akadapanga kondemu koma soka ero kufikira lero lino olata mayankhula mothetsalika palibe tsiku imene adatulusapo speech yopanga kondemu zimene azizawo kapena zimene adalamula anzawo kuti achite kunati adapanga zolakwika. It's quite unfortunate. Ndicho dabwisa nchonena kuti tikuyenda mu dziko limene timanena kuti is a God fearing nation to our own advantage. Dziko limene noti ndi mbusa as a leader. Dziko limene zikachitika zinthu timafuna tizipanga mwa matama mongozionesera pamene fesi tili mchimenecho kumati tiyeni tipemphe. Kodi si Yehova Mulungu yemweyi amene anena kunati tikuyenera tifunefune nkhope yake, tiyitanire pa zina lake? Tiyitanira bwanji ife tili akuba?
tiyitanira bwanji ife tili akupha, tiyitanira bwanji tili ife anthu osakhululuka, tiyitanira bwanji ife tili anthu osamva zonena za anthu ena, tiyitanira bwanji? Chifukwa chake malo moti tivomereze ndife olakwa zikutikanika. Chifukwa chani? Chauzimucho mwa ife chidachuka. Mzimuyo akazatichokera okondedwa, zosatira zake zimakhala zimenezi. Anthu ayende pansi wakapereke madandu, amakhala ochinga madandu alibe ntchito. Ife mtsogoleri wasankha osamvera anthu ake. Ndiye tsiku likubwera limene usogoleriwu uzayenda dwache. Amalawi tiyeni timvetsetsane kunena kuti ziwawa pakati pathu zisakhalepo. Tiyeni tipereke uthenga woyenera kwa anthu akumva ngati ngosamva. Tsiku likubwera limene azamve. Tsiku ndithu tifune tisafune likubwera limene azamve. Chosangalatsa nchochonena kuti Yehova Mulungu wathu amene timampempha sachedwa komanso safulumira. Akunena kuti mkono wake si waufupi kuti sungathe kupulumutsa, khutu lake silogontha kuti sakumva kulira kwathu. Nthawi ikwana imene chochitikacho chichitika, ndipo chikazati chachitika chimenecho ndi pamene azaziwe atonse alliance kuna kuti wamwambamwamba alamulira pa dziko lapansi. May God bless you all and have a wonderful evening. Thank you very much. +265 997 939404 +265 88 454 6245. The Unified Mtokoto. Mwakoma nonse.